kena kotaraki. Ratou mai valagi. Vinaka vakalevu. E muri na manager na sub card sa tiko ga. Me vayatu. Ia, varau na qito. E rau na qito tiko ko sa na qaqa vei rau. Ga na karua ni semifinal ni under 20. Ko sa na qaqa vei rau sa na gole cake sa wawa toka mai ya na Kasaleka. Me rau na sota fainala kei na Kasaleka. Mai tabaka rawa na matai ni nodratou sikoa na timi ni Tavuki. Tavuki under 20. Kai na gauna oqo, lima na timi ni Tavuki. Sega tiko na timi ni Ono. Na walimu. O koya na qaqa vei rau na qito tiko qo. Ena gole cake sa wawa toka mai cake o ratou na turaga ni Nabala. O ratou na qai fainala ena Poly Products Southern Rally 2026. Bula vinaka, veikidavaki tale tiko vei kemuni na veiwekani, na sema tiko mai na veikorokoro, na vanua. Vei kemuni na sema tiko mai na vanua ni cakacaka e Viti levu, veiyasai Viti. Na mai vei kemuni na sema tiko mai vanua tani. Na vakalevu na veitokoni tiko mai. Karua ni semifinal ni under 20. Timi ni Ono kei na matatimi ni Tavuki. Tiko qori na kai Tavuki e lima tiko na gauna qo, se bera tiko na vakai ni timi ni Ono. Keda na cauravou na goneyalewa, vei keda tale ga na qase. Ratou sa tiko qo, ratou na Aruka vata kei na Tabana ni Bula, ratou gole sara mai Suva. O ratou na Aruka qo, ratou dau veiqaravi vei ira na street kids. Se ira na gone ra dau wavoki tu ga e Suva, sega nodra vale, ra moce tu ga e gaunisala. Ratou qarava tale tu ga na blood test. So, da vakavinavinaka ni ratou sa gole sara ga mai na noda vanua, ratou tiko rawa nikua. Kau vinakata me ga caka na nomu blood test, rawa ni gole sara yani vei iratou. O iko ga vata iratou dua na kila vata tiko, sega tale dua ni kila. Kevaka iko lo vaka me sa o vaninitaki iko tiko e dua na ka baleta na nomu bula na kena siga nikua. Ka lai macala rawa. Ratou sa tu na classroom i muri. Ke gadreva mo lai blood test, ke gole, gole ga vei iratou. Ia da vakavinavinaka ratou sa vakaraitaka mai qo. Vei keda na cauravou, na goneyalewa, eratou solia free tale tiko ga na condom na itatarovi. Vei keda na cauravou, na goneyalewa. Kemuni tale ga na qase. E free tiko ya na itatarovi. Ke o gadreva e dua, io lai blood test rawa, ena qai soli vei iko. De dua na bausi damudamu eratou kunea mai qo na ovisa. E tiko i loma e dua na BSP card vata kei na bus card. BSP card vata kei na bus card. Tara na nomu taga, raica na nomu begi lailai. Kevaka sa yali, sa tiko qo vei keitou na vanua ni veiqaravi. Ni qai mai taura ga. Vinaka ni sega ni dua na kesi tiko i loma. Oti katakata, bulumakau duri ena loma ni tini. Sa tiko qo na teni ni veiqaravi. Kila qo vei keda na lewe ni vanua, dua na ka eda dau maduataka tu. E ka ni bula vei keda. Sa levu vei ira na luveda era sa bukete dole. Sa levu na veimate era sa dewa tu ka liga na vanua. Qo e dua na bula vei keda. Vakanuinui vei ira na luveda. Sa kerei mo drau vakarau sara mai na timi e rua. Matai ni semi final ni senior. Sa kerei tiko ni qo na team sheet. Baleta me rawa ni na soli rawa vei iratou na coaches. Ratou sa cavi tiko mai cake ya na kena digitaki, finalize-taki tiko na squad ni yabaki oqo. Sa kerea mo drau kauta cake mai. Kidavaki kemudrau tiko na turaga coach gole mai Suva. Turaga weka Samu Kunanitu. Vata kei Solo Nute. Turaga ni Yawe. E kemudrau na timi e rua, vosota sa sega ni dua na cegu. Sa oti ga qo mo drau sa riki sara ni loma ni rara. Qiri na kena qaqa ya, vei iratou na timi ni Ono, tolu na timi ni Ono, lima na timi ni, o, vitu. Vitu na timi ni Tavuki, tolu na timi ni Ono. 7-3, 7 Tavuki, 3 tiko na timi ni Ono. Cavuti tiko na vakavinavinaka vei keda na turaga ni vanua ena nodra tiko rawa tale ga na korokoro ni noda siga ni Poly Prefect Southern Rally 2026. Vata tale ga na marama President ni Kadavu Rugby Union, Honorable Minister Lynda Tabuya, vata kei kemudou na veilesilesi, kemudou President ni Mister Rusia Tuadani, Head of Operation Mister Bose, sa vakavinavinaka ena motu e rawa mai meda mai vakarava na korokoro siga ni Southern Rally. Ena mai ga Poly Product Southern Rally 2026. Clean sweep, clean sweep ni timi e rua. Vata kei Ono. Cavuti vata kei Nakasaleka. Vurun. Manaja ni timi ni Nakasaleka na red, manaja ni timi ni Nakasaleka. Right. Mamatu tiko na qito. 7 o Tavuki, 3 na matatimi ni Ono. Taratara vina ni qito sa tu qori. Ono, Tavuki. Nakasaleka maroon kei Nakasaleka white. Matai ni men se senior semifinal. Sota tiko na Nakasaleka. Karua ni semifinal na Bukelevu kei Tavuki. Oti ga ya sa na lako sara na final ni under 20. Vinaka vakalevu na veiwekani na sema tiko mai. Sema tiko mai. Toka tu na draki. Vakavinavinakataki tiko na kabani na Kona Products. Naming rights sponsor, yacana tiko na Poly Products Southern Region. Divine Princess. Sponsor. Da vakavinavinaka tiko na Poly Product. Ena nodratou sponsor-taka tiko na Southern Rally na yabaki qo, 2026. Vinaka vakalevu vua na Managing Director, na manidia. Yes. Vei keda ga na cauravou, na goneyalewa, sa ratou tiko o ratou na timi ni Tabana ni Bula vata kei na Ruka. Vinaka vakalevu iratou na vakailesilesi ni Nakasaleka. O ira kece na cauravou ra qai tiko qo na timi Nakasaleka, era sa blood test kece. Veivakabulai tiko vei keda na vo ni vakailesilesi vei na gauna vinaka me ra na caka kina nodra blood test na cauravou. Ni se bera ni ratou na gole lesu tale. Senior under 20 kei na marama. Ena sotasota ni Skipper Cup kei na marama. Sa kerea na manager ni koronivuli mo ni gole mada mai na teveli ni veiqaravi. Dua na isolisoli tou sa solia tiko qo. Na soli vei kemudou na vuku ni vakavinavinaka ni kena vakayagataki tiko na rawarawa ena Poly Product Southern Rally 2026. Manidia, manidia ni koronivuli. Kerea ni gole cake mai. 773. O koya na qaqa ena tauri ni sotasota qo ni under 20. Ena gole cake me ra na lai fainala vata kei Nakasaleka ena under 20 Product Southern Rally. Poly Product Southern Rally 2026. Manidia ni Nakasaleka Maroon, manidia ni Nakasaleka White. Kerea ga na nomudrau T-shirt. Sa kereta ga o kemudou na kavetani ruarua mo drau na gole tale ga mai. Na caka rawa na toso. Matai ni semifinal ni senior team ni Pony Park Southern Rally. Ena yabaki oqo, ra na sota tiko kina o Nakasaleka Maroon vata kei Nakasaleka White. Sota ga vakaveiwekani. Na ikarua ni semifinal, na timi ni Nabukelevu kei na timi ni Tavuki. Two games ahead. Two games advance. Vamos! Sereta tiko na dua na veilesilesi ni tolu product. E tiko qo na madini ni koronivuli ni Namalata Central School, kerea ni mai solia na nomudou iloloma. Vua na turaga manager levu ni koronivuli. Tutusi. Vakavinavinaka vakalevu vei Mister Greg mai na Poly Products. Thank you for coming, sir. And thank you for the kind donation to the school. Eratou solia tiko vakailoloma vua na koronivuli na kabani na Poly Products, dua na iloloma, dua ga na ivakavinavinaka. Na kena vakataki tiko na rara ena Poly Products Southern Rally 2026. Vinaka vakalevu Mister Greg. Vinaka vakalevu Poly Products. Vinaka vakalevu Malitina Koronivuli. Dei tiko na kai. Hey. Dua ga na itukutuku vei kemudou na Naceva Rugby Union. Sa kerekere tiko mai na nomudou manidia. Naceva Rugby Union players, vata kei kemudou na vakailesilesi. Kerea tiko mai na turaga manidia me qai 2 na kaloko na yakavi nikua. Mo ni sa tiko kece mai Naluvea. Me rawa ni sa toso na ilawalawa lesu ni vanua. Vinaka vakalevu. Dua tiko ga na kai. Vitu na timi ni Tavuki. Tolu na timi ni Ono. Sota kaukauwa. Koya ga e qaqa na sotasota qo. Sa ratou wawa toka mai cake na turaga ni Nabala. Me ra na qai final vata. Polo, Polo, sa lako yani qori tuba, kerea me biuta na mai loma. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai tuba. Ko ga ni dre sobu na taga, e. Ka dua na itavi levu sa qarava tale tiko ga mai qori na mutu e drava tiko na Polo. Ia me Polo ga me viritaki lesu tale mai. Lako atu, lako mai. Vei kemudou ga na manidia, vakarau tiko qo na semi final sa kerei e so na players. E sa tiko qo na nodra medical report ko ra mavoa nanoa. Ko sa ratou recommend-taka mai na vuniwai ni sa na ra sega ni qito. O ira era sa na sega ni vaqitori. Sa kerei vei kemudrau na timi e rua mo drau sa toso mai me vakarau, vakarau ni sa vakarau vakacavari na koro ni sotasota. Sa mai cava na ikarua ni semifinal ni Poly Products Southern Rally 2026. Sa mai qaqa na timi ni Tavuki. E rau sa na final tiko vata kei na timi qaqa ni Nakasaleka. Vinaka vakalevu ra cauravou, vinaka vakalevu kemudou na timi ni Ono, vinaka ra cauravou, vinaka vakalevu na vakailesilesi, vinaka vakalevu.